Zoo os, tam sim no nej pom ntawm no ces yog peb tab tom ua tsob ntoo Christmas na. Tsob ntawm no nws yog tsob ntoo Christmas yom. Peb yuav npaj ua nyob rau tag kis yog hnub vas thib 25 lub 12 hlis 2022 no na. Ntawm no yog tsob ntoo Christmas. Ntawm no yog peb pawg ntseeg nyob rau 516 nyob rau teb chaws Nplog. Zoo siab tshaj plaws li na, peb cov niam tsev pawg ntseeg thiab cov tub hluas sawv daws mas sib koom tes tshaj plaws li os. Hnub no peb yuav tuaj paj dav peb lub tshawj kom zoo nkauj tshaj plaws txais tos peb lub Christmas, nws yog hnub uas Tswv Yexus yug na yom. Tam sim no ces peb tab tom cab cov xais fais teeb no rau tsob ntoo Christmas ntawm no es kom hmo ntuj es kom nws thiaj li yuav ci tau zoo nkauj tshaj plaws no yom. Peb yuav tsob ntoo Christmas no nws yog tsob xim ntsuab. Ntawm no ces tab tom cab cov teeb rau. Tus ntawm no ces yog peb tus thaj ntawm peb cov tub ntxhais hluas na. Nws yog ib tug hluas nraug tiam sis nws kuj siab zoo kawg nkaus li thiab os. Lawv ho tus tab tom khi lub hnub qub saum no ces yog peb tug nram Hmoob na, hu nkauj zoo tshaj plaws li os. Cov niam tsev thiab, nej sim npaj siab saib seb peb yuav ua tau zoo li cas na. Yog tias leej twg nyob ze peb pawg ntseeg no los muaj sij hawm tuaj saib peb tau no los. Peb nyob rau 516 pas dej tauv na, npab Don Xam Phas no. Ntawm no yog hauv tshawj Don Xam Phas na. Leej twg nyob ze ces tuaj koom peb tau os. Lom zem tshaj plaws li na, tus tam sim no tab tom luag luag ntawm no ces yog ib tug niam tsev os, hnub nyoog nyuam qhuav muaj 22 xyoos xwb tab sis muaj ob tug me nyuam lawm thiab os. Ntawm no yog peb tus lub paj nws nyob saum tsob ntoo Christmas na, peb cab teeb ces tab muab rau tus me nyuam ab no ev tas li xwb os. Nws yog ib tug me nyuam ab snow tiam sis peb teb chaws Nplog no ces tsis muaj snow ces peb siv tus no xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Ib xyoos pawg ncig ces muaj ib zaug xwb na. Ho ntawm no tam sim no peb tab tom yuav ua peb lub rooj vag os, yuav lub rooj vag kom zoo nkauj tshaj plaws na. Lub rooj vag peb yuav tso cov ntau dawb no rau kom zoo nkauj tshaj plaws. Lawv tshav kub thiab mas sab tshaj plaws li os, tshaib plab tiag tiag li na. Tam sim no na pab no ces tib co tshaib plab xwb na, twb tsis muaj zog rub cov ntau no li los. Tiam sis mas peb yuav tsum tau xuj os, peb tsum tau ua kom tiav peb thiaj li tau mus noj mov na. Tam sim no ces nws twb yog 1 moos tas su lawm. Ho tus nram no ces tab tom ua tsob ntoo ntawm no na, nws tab tom muab cov ci ci no coj mus khuam rau. Ho tom no ces yog lub nkuaj nyuj na, ho ntawm no ces yog peb lub tsev tshawj os. Ob tug no cas yuav ua tsob ntoo Christmas no ntev tshaj plaws tsis paub tiav li thiab. Ntawm no yog peb lub nkuaj nyuj na, Maiv Liag nws los yug peb tus Tswv Yexus nyob rau hauv lub nkuaj nyuj no. Ho ntawm no ces yog ntawm lub qhov rooj yuav los nram no, peb yuav tso ib co teeb rau saum no thiab na. Lawv tsis txawj tiav li os, tshaib plab tshaj plaws li los. Tam sim no ces neeg mus tsev yuav tas lawm na, tshuav peb ob peb leeg no lawm xwb os. Tib co sab sab xwb na. Tiam sis peb tsum xuj kom tes thij yom, peb ua kom tiav na. Ho ntawm no ces yog hauv tshawj, lawv zoo nkauj tshaj plaws li os. Ntawm tshawj no ces peb twb ua tiav nag hmo lawm na. Ntawm no yog peb lub tshawj nyob rau sab hauv yom. Peb tab tom paj dav cov tim no mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm no yog lawv tab tom ua cov paj os, cov paj uas lawv coj mus txawb rau saum lub nkuaj nyuj na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Sab tim no ces yog cov rooj uas cov xib fwb yuav zaum. Nram no ces yog cov rooj uas cov ntseeg yuav tuaj zaum na. Thov caw sawv daws tuaj koom peb tau na. Lawv ua ntej yuav tiav li no mas sab tiag tiag li na, tsis yooj yim li os. Twb ua los tau ob hnub peb hnub no lawm na. Yuav tsum yog muaj sawv daws sib koom tes thiab sib pab thiaj li tiav. Ua tsaug sawv daws qhov sib koom tes na, peb thiaj ua txhua yam tiav li no. Tam sim no ces cov tub ntxhais hluas no yuav ua cov paj no na, khwv tiag tiag li. Cov paj no nws yog cov paj tiag tiag, ces tseem yuav tau mus de puag tom hav dej coj los ua tiag tiag na cov paj no na. Nws yog paj suab zoo nkauj tshaj plaws li na. Tam sim no ces yuav tiav lawm na. Tim no ces yog lub ves thi os, lub ves thi uas ib chim tsaus ntuj ces peb yuav hu nkauj thiab peb yuav ua las voos na, txhawb nqa thiab qhuas peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws os. Ntawm no ces tab tom yuav coj nej mus saib nram tsev mov na. Peb lub tshaj no ces peb kuj muaj ib lub tsev mov thiab os, uas yog peb tus niam xib hwb thiab peb tus xib hwb nkawd nyob. Lawv khwv tshaj plaws li na, tsis yog tag rau pem xwb os, nram no tseem tshuav ib co niam tsev uas khwv tshaj plaws li thiab, kuv yuav coj nej mus saib hais tias lawv tab tom ua dab tsi na. Pab ntawm no lawv tab tom ua dab tsi? Lawv tab tom ua nab vam na, ntxim qab tshaj plaws li. Khwv tshaj plaws li thiab na. Lawv txhais tes ua, lawv maj mam luam ib tug zuj zus na, qhov no na yog lawv luam cov kab nyuam dev na. Ua nab vam rau peb cov me nyuam yaus noj na, khwv tiag tiag li, lawv twb tuaj ua tau ib hnub no lawm thiab lawv yeej tsis tau noj su li thiab na. Khwv tshaj plaws li na. Ua ntej yuav tiav yam dab tsi mas sab tshaj plaws li os. Cov no mas ntxim qab tiag tiag, yog thaum ua tiav los lawv mas haj yam ntxim qab na. Yuav coj nej mus saib tam no seb lawv ua dab tsi thiab, tseem tshuav ntau yam ntau tsav yom. Ntawm no ces yog lawv tab tom ua dab tsi no? Ntawm no ces lawv tab tom ua qhaub tub na, qhaub tub. Lus Hmoob ces peb yuav hu li cas ne? Peb yuav hu hais tias ncuav na yom. Ncuav ntawm no yog cov txiv tsawb lawv yuav muab tso rau hauv lub plawv cov ncuav na. Ua tau los mas ntxim qab tiag tiag li na. Ntawm no ces yog mov, yuav tsum yuav tau ua mov thiab os. Coj nej mus saib cov hauv tsev no seb lawv ua dab tsi thiab. Ub, lawv tab tom qhwv ncuav na, khwv tiag tiag li. Cov ncuav no qhwv tag ces sawv tau coj mus cub thiab os, ntxim qab tshaj plaws li os. Peb cov niam tsev mas koom tes tiag tiag li, ua Vajtswv tsaug na. Peb tuaj nyob li no kuj yog qhov uas lom zem heev rau peb na, tsis yog hais tias peb khwv khwv li no ces yuav sab peb, peb lom zem tshaj plaws li, ua rau tsis hnov tshaib plab tsis hnov sab li thiab na. Ntawm no ces yog cov txiv tsev os, lawv tab tom ua nqaij nyuj na, nyob rau peb rooj Christmas no ces peb tua ob tug nyuj na. Lawv mas khwv tiag tiag li na, thiab koom tes tshaj plaws li. Yog tias tsis koom tes npaum li no ces yeej tsis tiav li na. Kuv coj nej los saib li no xwb os, ces thaum peb ua tiav seb kuv puas los thaij tau lawm na, rau qhov tias hnub no kuv tuaj ib hnub no ces kuv lub xov tooj fais tas lawm thiab na, ces yuav thaij tsis tau los xyov yuav thaij tau li na. Npaj siab saib seb thaum peb ua tiav los nws yuav zoo li cas na yom. Thiab kuv yuav tso, yog hais tias kuv thaij tsis tau lawm no ces kuv yuav tso cov uas yeeb yam uas peb yuav ua rau nej saib lawm xwb na. Zoo siab thiab ua tsaug nej sawv daws uas nej nkag los saib kuv daim clip no. Kuv yog niam Txooj Tub Lis os, nyob tsib rau pas dej tod na. Ua tsaug txhua leej txhua tus pab los saib thiab los kuv like os.